Украинская экономика растет. Во втором квартале этого года почти на 4%. На один из самых существенных вкладов у Харьковской области. Регион показывает рост уже 2 года подряд. Сегодня там открыли очередное производство. Все подробности в нашем материале. Ирина Лисичко с легкостью справляется с ультрасовременным оборудованием на новой линии в цеху плиточного завода. Она контролирует работу машины. Это наносится на плитку глазурь. Я, например, слежу за плотностью, за текучестью, сколько слой. Вместе с Ириной в новый цех набрали 150 рабочих. Средняя зарплата на предприятии 10 тысяч гривен. В этом месяце ее увеличили еще на 10%. Это итальянская линия с уникальными технологиями. К примеру, здесь применяют ректификацию, резку без воды. Линия работает круглосуточно. 40% произведенной продукции идет на экспорт. Это Східна Европа, страны Польщі, країна Венгрія, Румунія, Германія. Ми почали поставляти нашу продукцію в Велику Британію. Європейці дуже прагматичні. І коли вони порівнюють якість і ціну з іспанцями і італійцями, то ми часто виграємо тендера. Открытие первого цеха – это результат совместной работы бизнеса и областных властей. Чиновники заинтересованы помогать бизнесменам в поиске партнеров и инвесторов. Взамен получают новые рабочие места для жителей региона и отчисления в бюджет. Только один такой цех принесет 40 миллионов гривен на развитие области. Ще одне харківське підприємство розширює виробництво. 750 мільйонів гривень інвестиції у розвиток підприємства і в економіку Харківської області – це наша спільна дворічна робота із менеджментом підприємства. Для підприємця і для бізнесу це збільшення виробництва на 35%, а для нас це створення 100 нових робочих місць. Збільшення заробітної плати працівникам на 20% у цьому році. В цілому промисловість Харківської області показує стабільний рост уже більше 2 років. По ітогам 8 місяців цього року свише 100%. В лідери вирвались машиностроїтелі. Сьогодні машиностроєння рост більше, ніж 104% по ітогам 8 місяців. Безусловно, це наш гігант «Турбоатом». Стабильно работает завод имени Малышева, электротяжмаш, ну, безусловно, плиточный завод. В конце сентября в Харькове пройдет большой экономический форум, где соберутся бизнесмены и чиновники. А это новые контакты и новые возможности для развития региона. Юлия Жашка, Светлана Шекера, Александр Яновский. Подробности. Телеканал Интер. Харьков.